Atum an korte atum an, nelitum ahin pen kardom kachoro pajirlo. Lapen non nelitum Delhi kebarlo, hadak dharna dodamji August tarik 8 arni hadak dodamji. Lapen nelitum non bang 300 sosi amonit si non kedam. Train pen ta do, plane pen ta do. Lasi nelitum dambomlo, baribomlo, lake India Constitution along ketok Article 244A ateng pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State pini. Halaso alam non aningkan 37 dambomlo. La-an angbong ta longlelang, lake isi ningdukpik alam. Lasi nelitum laso Autonomous State longle tik ke nelitum ladak Delhi along dharna aphan dambomji. A session tinta, mane budget session le punon, barangte non winter session noi, summer session noi, nelitum damji, lasi non ta nelitum kebarlo, lasi laso akam abang nelitum ingtonte continue klemverlo lapen klemvek nangji, palongvek nangji, lasi non neli Karbi Anglong arlo kedo-an akhei, kedo-an amonit atum aphanta, Karbi atum do-an organization aphanta, political party, non-political organization atum aphan anta choningrilo, ilitum Autonomous State abang klemvek nangji, chokvek nangji, paunvek nangji. Lapen laso akam pini kedam along ilitum a-council along kachari Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangli team atum, Mister Lunsing Teron EM, Amarsing Tisso EM, ako lason athak kevai, Ritesh Enghi EM, ako lapen EM kedo-an, lapen MDC atum kachirap do pu alanglitum aphan choropiklo, lapen alangtum nangkerap pusi nelitum pini damdunlo, lasi alangtum aphan choropiklo, alanglitum Autonomous State ke anihang binong, lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen chorolo, lapen non nelitum kedam ke Kadaskom, KSA, Riso Dorbar, Karsa, Kuja, Karbi Adorbar, Lalung Dorbar, la-ansi nelitum kedam. Lasi nanglitum kadokave aphan seta media atum aphan chorolo, je alanglitum nelitum aphan laso news paklang apot, lapen organization nelitum chelang atum aphan anta nelitum ahin pen choro parlo. Ante haladak CM EM atum nangdam, nanghangdunlo ma? Laso alam abang ke aphrang a-CM EM atum ta nangdun-et. Non ta MP abang nangdunji. Ako lahai alanglitum MLA ba MDC EM atum nangdunji pu alam non ma ke avelang, seta nangdunji alam non ma do ke. Ante kehang nangvek ke CM EM atum lo ma didi? Te pusi halatum nangdundedetlo. Kehang binong pu alam abang ke nelitum si kehang binong. Nelitum Kadaskom, KSA, Karsa, Riso Dorbar, political party kali atum si kehang binong. Halatum ke isi. Dundedetlo. Kehang binong pu alam abang ke nelitum si kehang binong. Nelitum Kadaskom, KSA, Karsa, Riso Dorbar, political party kali atum si kehang binong. Halatum ke isi a-political party chot lapen alangtum nelitum aphan nangrapbomlo lang. Ene aron abang ke political atumsi monit atum vote joksi halatum aphan ke hadak Hemprek kehang aphansi toidunlo mati. Halaso alam abang ke la kahoklo he. Alanglitum seta laso political party pen alanglitum ta hang nangji apot le he. Ba alanglitum ta political way ke un-an klemponbomlo alanglitum ta. Lapen non nelitum abang ke a power aphan kali, MDC, EM, CM, MLA, MP aphan kali, la Autonomous State lo keklemlo. Lasi nelitum aphan isi abisas dolo, lasi Congress ahut ta pura nangraplo, non BJP ahut ta pura raplo lapen. Te nanglitum ko-an abo aningkan lo nanglitum kehang tang ke? Nelitum Hemprek kehang non aningkan 36 parelo, ningkan 37 abang nelitum non dambom. Te nanglitum aphan te talk show dolo ma laso nangkehang? Nelitum atok, nelitum ke minister level, central government mata bata hini do-etlo, central secretary level pen bata hini do-etlo nelitum. Non abang ke private member bill nelitum introduce-etlo. Lapen non private bill pensi non government bill abang nelitum kauthai japan si nelitum atok. Te pini angthek dolo ma halaso amoi? Halaso angthek abang dolo, je private member bill abang dengponlo, hala ke angthek dolo. Lapen non MP abang private member bill pon nangpo, ako lapen government bill alangli bor-i nangpo. Sir, tangte kedamtang apor ahut. Lo te non Tuliram Ronghang, CM sir, hala alangli ke 10 crore pu boi pu, ne arjong le. 10 crore, 10 crore. 10 crore susi ta dampo la non ni dilo gari train reserve hum reserve tan reserve tan. Isi cha train hum reserve tan ko-an a-crore pon nangtha. Bata isi ili bata hini. Lapusi labang alangli gutei aphansi kipu he. Kalang. Somewhere le kipu kali he. Kalang, lake kalang. 10 crore susi ta dampo, bisi nangpo. Lasi alangliphan chorolo, lapen Congress ahut ta chorolo, nelitum abang mata bang. Non Delhi. 300, about 357 an nona. Oh, oh, oh. Kopine positive response government pen ason ketheklong bang ma? Positive response non amat ke avelang, seta dak Delhi lerok pen itum bor-i nang MP atum pen lapen dak atum pen jongsi mane CM, MLA, MP ason nangdun pulote hala ta netum hadak bor-ipo. Ako lapen NC la CM Nandilal, sorry, Debolal Gorlosa, ako lapen hala minister ta Nandita Gorlosa, alanglitum ta full cooperation do. Alanglitum ta netum memorandum along pura sui nangkoridun do. Je autonomous state alam abang pura palong nai palong ta do. Lapen Karbi Anglong arlo MP Horen Sing Bey signature nangpi do. Karbi Anglong arlo MLA non nangpo, bisi nangpo. Lasi alangliphan chorolo lapen Congress ahut ta chorolo netum abang matha ba. Non Delhi. 300, about 357 an non. Oh, oh. Kopine positive response government pen ason ketheklong bang ma? Positive response non amat ke avelang, seta dak Delhi lerok pen itum bor-i nang MP atum pen lapen dak atum pen jongsi mane CM, MLA, MP ason nangdun pulote hala ta netum hadak bor-ipo. Ako lapen NC la CM Nandilal, sorry, Debolal Gorlosa, ako lapen hala minister ta Nandita Gorlosa, alanglitum ta full cooperation do. Alanglitum ta netum memorandum along pura sui nangkoridun do. Je autonomous state alam abang pura palong nai palong ta do. Lapen Karbi Anglong arlo MP Horen Sing Bey signature nangpi do. Karbi Anglong arlo MLA non abang bang pi do. Alanglitum ta sop sui nangpidun, CM ta sui nangpidun, lapen Dima Hasao CM Debolal Gorlosa ta nangpidun. Te non samang pini angthek do-i ma? Angthek mane angthek mane mai theklong lang he pachora alam alisa angthek dode tik keklem ra nangpo, longle tik keklem ra nangpo, klemvek nangpo, unvek nangpo, non ove ahut abang la. Sir, ante CM isi book release program Rulangso along CM mane je ke artinya autonomous state movement kangthur cheng ke ASDC, KSA, KNCA atum. Laso pen aphi si kan sampai kompo na laso alam. Laso alam abang mane ahok, laso aphrang ta dolo, autonomous state kehang abang ke. Kali non bo nangtum chesong nem nikon apharman chesong nem bonta dak ke. Isivet non samang. Lang ma. Kopi arni, ko-an? 8 tarik, 8 August. Apor ke ko-an pen, ko-an? Apor abang ke after 11 to 4. Nanglitum asong. Pilo dam pilo. Aphrang government ahut ta North East ko-an MP do mane itum chetong thai. Arunachal ta banghini, Nagaland, Manipur banghini, Tripura, ako lason athak lapu ha Sikkim, Assam do-an ta AGP a-MP ta, AGP do, AGP a-MP do ma Congress hai atum mana bang ta even Tripura MP nangtum chetong thai. Two time lo nangtum chetong tang lo. Alanglitum respond koson lo ne? Halatum a-respond ipo henlo je la nangtum kelong nangji arai do, nangtum longji, seta nangtum mane klem pamene sincere nangpo laso alam abang. Lapen halahai kipu alam do je nangtum political party kalipin nangtum kehang, hala ke isi mepik alam lo. Ate political party pen kehang lote MDC haida ta dojoi, remde ta dojoi, MLA ta haida ta dojoi, remde ta dojoi. Lason athak MP ta lapu lalo si nangtum abang election thothe pin pen, political party pinchongche pin pen, hemprek hangvok, hala ni alam lo. Aru pini